Ahee, i tlhalamu ka mugaza ni jarile Hasana Dakari. Loko ku ri ku na swilo swa wa kanakana ku subscribe eka le channel, hi wona nkarhi wo subscribe lowu. So swi tikomba nga ku Psychology u hambanini na Mr Post. Swi tikomba nga ku ve nge record swin'we album, because ku na marito man'wana a nga tshama ma vula loko a ku huma ka Joe Shirimani, ku na yena one day loko a kha a tirha ka music, u ta lava ku na yena one day a huma xitandi, ku fana leswi Mr Post a nga huma xitandi eka Joe Shirimani. So na leswiwani swi nga endla ku sweswiwani loko Mr Post a ta va defend Munghana Lonene, ivi Psychology a nghena a nga defend Mr Post, a swi sorisa, because most of the time loko u ri artist yo karhi, u kha u rhekhoda na artist yo karhi, hi minkarhi yo tala mi ta yima swin'we. Even if mi nga yimi swin'we, swa tswa wena u miyela, u nga support, u nga criticize, because swi fa swi endla nga ku mi yima hi nani, hi sayiti rin'we. So hi voni Psychology loko a ni Benny u ve a nghena sola MLFM, and then Mr Post a defenda MLFM. So hi voni Psychology a yima na Benny Mayengani, leswi vanhu vo tala va nga hleketela ku swi nga endleka ku ri ku relationship ya Psychology na Mr Post yi helini, that's why Psychology a nga yimi na Mr Post hi ndlela yaleyo. So ni ve ni yingisela kahle life liya ya Psychology. So ku na part leyi a nga fika a vula leswaku eka album ya yena leyi nga ta huma this year, ku ta va ku ri na ti-changes to tala. Va reference na sweswi a nga tshama swi vula ku ni tshama ni vula ku na mina ni ta huma xitandi one day. So swi kombisa kahle leswaku ku na a break away from Psychology na Mr Post, vo ka va nga se lava ku swi tivisa xifumo. But loko mo watcha clip leyiwani yi landzelaka sweswi, mi ta swi vona ku leswi ni swi vulavulaka a no makelela hi leyi clip. Wu ta fika nkarhi wa n'wina, wu ta hindza nkarhi wa n'wina. A ni nge heli matimba. Na this year na humesa album. Swilo swi yo cincacinca, ku na swo tala swi nga cinca swinene. You'll see loko dyambu ri kha ri tlhava ri ya mahlweni. I think ku ve na marito yan'wana ni nga tshama ni ma vulavula endzhaku, loko mi hleketa kahle, ni ku ni n'wanuna na mina, lembe rin'wani, malembe lowu ma khamata, ni ta rhandza ku tiyimela hi wexe. Swi kahle ngopfu nkarhi wun'wani i kula, i fana wena i tiyimela hi wexe, i tindlela swa wena hi wexe, i hlupheka. Even though no kumeka kha ku ri ti-flop, leswi swi endlaku swi ta ni tsakisa, cause i swilo leswi ni nga swi endla from inside my heart. Hikwalaho ko se ni kulini na mina ni n'wanuna, ni lava ku tindlela swa mina hi wexe, mavo. So bafethu, a hi tshikeni ku tshama kha hi kokana kokana, a hi tshikeni ku famba kha hi vulavula hi vana va vanhu ku biha matafuleni laha mi tshamaka kona. Mina mi ni vulavula ku biha ngopfu, mi ni vulavula ku biha ka ti-roaster, ka vanhu lava va roastaku, mi ni vulavula ku biha vusiku na nhlikani. Vanghana va mina vo tala mi ni tekelini, van'wani va vona swilo swa mina leswinene no tekeliwa. So vutomi lebyiwani, vafethu.